a gyfer fi rwan, mae'r hitian Gwyn Lewis o'r band Creation Aid o Sweithar Dian. Helo, Tom Jenny. Ti'n iawn? Dwi'n iawn, diwch. Sut ddath i'r llwyfan yna yma? Dwi'n ddath i'r reid da, actually. Do, nes i glywed mymryn ohonych chi. O, dwi wedi clywed, eisiau wedi clywed dau o dracu byw gynnych chi'n barod, sef amser a diag. A rhywbeth bach wahanol ar diag yn yma. Cassi Wayne yn canu ar y trac yn yma chi. Do, dyn ni'n meddwl sy'n neis cael rhywbeth gwahanol ar gan, ac mae gennym ni anes mor hir. A dda, mae pob yn disgwyl glywed yn y set. Anyway, so dyn ni'n meddwl, sy'n neis gwneud rhywbeth gwahanol o fo. Wel, brysa, maen nhw'n gyn sy'n siynau i ni yma'r eich dau, a ti'n dweud bod chi'n chwarae nhw oes amser hir. Os o baith fan bod y cynnion yma yn mynd i ddangos ar album cyn bo hir, oherwydd dwi'n gofyn yr un cwestiwn i chdi llynad yn bala. Dwi'n dweud, ia, album, a siw bod chdi wedi gwisgo fyny mewn wisg ffansi beth yn ei hefyd. Oedd ni'n mynd Thunderbirds costume. Oedd e, ond dim flwyddyn yma na. Na, dim byd loblwyn yma. Dwi'n mynd gwybod sydd yn ymroed y cynnion ar album mwy, actually. Oedd wedi fel allan i DP neu math, ond dwi'n meddwl just cael gwarad o lot o'r cynnion hen, anyway. Cos dwi'n meddwl, dwi'n siarad sy'n fatha cheesy neu whatever, ond dwi'n siarad symud ymlaen, to, fatha. Dwi'n meddwl, tyfu fyny neu whatever. Aeddfedu'n gerddorol hefyd, yn ogystal ag aeddfedu. Dwi'n meddwl, a mae just fatha tasty, mae'n cerddoriaeth, di newid, fatha, just ychydig yn ddiweddol rwan, dwi'n meddwl, sy'n cael gwneud pethau bach fi tywyll, dwi'n meddwl. Tywyll? Dwi'n meddwl, ie. Pam tywyll? Na, dwi'n tywyll, a dwi'n gweith mor fatha pop, ma, dwi'n bo, ma di angen eitha popi, dwi'n meddwl, fatha. Yndi? Hafai, dwi'n meddwl. Dwi'n mwy trwm ti'n teimlo? Trwm heb bod yn heavy, ond dwi'n mynd i sens na. Trwm heb bod yn rhy drwm, ie? Ie, yeah, jyst bach y dwyllach, dwi'n meddwl. Dwi'n cool, dwi'n meddwl. Newid cyfi... Be ti'n meddwl yn fwy cool? Dwi'n meddwl bod amser a dianc yn cool. Ha, ond diolch fawr. Ie, beth fath o newid cyfeiriad chi o fewn y band a newid enw oedd chdi sôn o'rach? Ie, oedden ni'n trafod newid enw, oedden ni wedi gyfeithio cael newid enw erbyn heno, lle erbyn y steddfod a gallu deud o'n ma hwn ydi enw newydd ni, ond dyna ni'n just heb ddod fyny fan byd digon da eto. Achos o'r Creation Aid yn rhywbeth, nathwch chi feddwl mwy beth munud dolar gyfer cysylltiaeth rhyw frwydr y bandiau, bod chi'n penderfynu 5 munud cyn mynd ymlaen ar y llwyfan yn rhywbeth, ie? Ie, oedden ni'n just i efs o ti'n fynd i'r lyfr neu math. Os o, dyna ddyr enw hynna, ddyr ar fod yn enw dros dro, nath o'r sticio fyny mor hir, a dyn ebyn nhw'n dda ni dda, a, felly os o'n newid eto. Oherwydd, ydych chi efo'r un line-up, es ych chi gychwyn, achos ydych chi'n amlwg bod chi'n griw da ffrindiau ac yn sticio fe'ch gilydd fel band, ond mae pethau wedi bod yn anodd, oherwydd ydych chi wedi bod pegynna gwahanol i'r wlad a bach chi'n don, fe pethau'n haws mis Medi, meddwch chi gyna? Bydd, ia, wel, ddim, mae pob wedi bod rhain ni'n coleg yn Gaerdydd, a rhain ni'n adran Gaernarfon, a falle, wedyn, ond o'r diwedd blwyddyn yma, mae'r pedwar onni am fod yn Gaerdydd. Yn y brifysgol? Ia, na chde. Ia, dyn, so felly gawr ni chance fan i marfer mwy ag ydych chi gigio rhwnd Gaerdydd, gobeithio. A dyn nhw'n gyd gallu teithio fyny y gogledd i neu gigs a bod ddim lle bod ni gyd jyst ar draws a beth cael cyfle i marfer. Ia, a herwydd pa bryd nad chi gigio ddweithio? Dych chi'n mynd i gigio? Ais tron o ddo? Na, dwi wedi bod yn reit eistedd o ddweud ar yma pob ddech sylwi bod ni'n diflannu, to. Ia. Ond dwi'n meddwl sa'n eist ni dod yn ôl, a plan o ddod yn ôl efo'r enw newydd ma, ac fel math gwahanol o fiwsig, really, oedd y bach yn tywyll, dyna oedd y plan, ond, so ia, fath o ddod yn ôl da ni allan, heb fynd i ffwrdd. Ie, rhyw fath o hogi'r wythfa di flannu am chydig a ddod yn ôl. Ie. Mae David Iwan wedi bod yn neud David Iwan. Ie, jyst dod yn ôl hyd. Ar hyd i bod yn neud. Ond o'ch chi'n swnio'n arbennig y dda hyn yma, fe chi cyfla rwan pan fydd y pedwar yn chi yng Nghaerdydd o ddat eich gilydd, sgwennu cynnig o newydd o bachu, a wedyn menderfynu os ydych chi'n rhyddhau album neu beth. Ie, ond o'n ni'n meddwl, rhyddhau beth, so nes rhyddhau beth yn amlach, dwi'n meddwl, rhywbeth felly bob mis, ydyn nhw'n dweud? Ie. Rhyw un gan bob mis, da, a dyna'r diwedd rhywun i gyd o'i gilydd, neu math, neu efallai bydd rhywun i gyd o'i gilydd, jyst dal i rhyddhau rhywbeth newydd o hyd. Chos ydych chi'n rhai sengl ffyrdd gwyrdd yn do? Do. Yn 2009 oedd hynny? O, lot yn ôl yn dweud. Ie, 2009. Chos ydych chi'n ei sesiwn i ni Ymerig 2, nôl yn mis Gorffennaf 2008, dwi'n siŵr. Felly mae'n dipyn o amser, dwy flynedd ers hynny. Oes. Felly, ond mae'n bwysig bod chi'n rhithro hefyd, dydy, roed beth lawr. A bod chi'n mynd ilgi o bwysig. Oedden ni bron iawn o gwneud album, a roi bob dim ar album, a jyst cael gwarad o'r hen gynnion. Ond dwi'n meddwl, jyst yn meddwl, felly ddim cael eisiau gwneud yno, cael pethau newydd, a jyst rhyddhau bod bach bob un o hyn. Ond fel ti'n dweud, fydd yn gyfla pan fydd y pedwar yn chi o'ch gilydd yng Nghaerdydd i ist lawr a sgwynig yn y blaen. Ti'n gwersyllio yma yn y Steddfod y Maes B? Ynddo, Maes B newydd gyrraedd heddiw dwi i'r campsite fyny fanno. Pwy ti'n edrych ymlaen i weld rhwng rwan a'n os adon ta? Plant Dyw yma'n di. Plant Dyw yma'n os fori yndi? Dwi'n gweld Plant Dyw dde. Ac, wel, y Rods ac Hitler Bonn yma lli. Y Rods, ie. Nos fori, sydd yn nos fori, dwi'n swnio dda. Ag i gola Promatics hen yma. Yn union. Siw'n chi digigio dipyn yma'n ori ar hyd y blynyddo? Do, oedden nhw yn y brwydr y bandiau efo ni, doedd. Ie. Yeah. Oedden nhw lan, oedden nhw'n yr un a ni. So, dda di bod wrthi'r un pryd o'n nhw. Dwi'n sioct bod nhw'n gorffan, dwi'n gwir. Mae siw bod i'n anodd ar fandiau fel y ti'n sôn. Yn union. Pan maen nhw'n bell wrth i gilydd, maen anodd dat i gilydd ymarfer. Na ni, dwi'n ddigwydd iddyn nhw, sy'n biti, rili. Ie. Ond lwcus dyn ni, bod o ddim am ddigwydd i ni.
Gwysyn ni gyd o'n gilydd am yr un lle, da. Achos o'n i siarad efo un o'r lot o dirwyddon Dr. Gons ar y maes, hefyd mewn, fyddwn i siarad efo nhw wedyn, a maen nhw'n dweud bod nhw'n cael yr un broblem hefyd, bod nhw pe gynna gwahanol i'r wlad a traffodd o dat i gilydd i sgwennu cynnion newydd o gan y blaen, ond mae yna drac newydd, dych chi wedi chwarae heno yma, a da ni'n mynd i gael ei chlywed i rwan. Diolch yn fawr iawn i ti am sgwrs gyda llawn, a dylt ti fynd i fwynhau.